Kierowców czeka poważna zmiana organizacji ruchu w rejonie placu imienia Józefa Piłsudskiego przy Wojewódzkim Domu Kultury. Miejski Zarząd Dróg w Kielcach wprowadzi ją w nocy z piątku na sobotę, czyli z 28 na 29 marca. Zamknięta dla ruchu kołowego zostanie wówczas zachodnia, to znaczy przylegająca do placu Józefa Piłsudskiego jezdnia ulicy Jana Pawła II i Ściegiennego w rejonie skrzyżowania z ulicą Krakowską. Ruch w obu kierunkach odbywał się będzie jezdnią wschodnią. Dla pojazdów ciężkich zostanie wyznaczony objazd ulicami Armii Krajowej, Żytnią oraz Ogrodową. Zamknięcie tej jezdni powoduje również to, że zamknięte dla ruchu kołowego zostaną wloty ulicy Krakowskiej i Alei Legionów w obszar placu Józefa Piłsudskiego, czyli ulica Krakowska i Aleja Legionów będą po prostu drogami ślepymi. W tym obszarze, który będzie z ruchu wyłączony, wykonawca realizujący inwestycję przy WDK przystąpi do przebudowy fragmentu skrzyżowania, w zasadzie budowy od podstaw oraz budowy nowego ronda, które będzie się znajdować w rejonie pływalni Delfin. Tymczasowa organizacja ruchu w tej części miasta obowiązywać będzie do końca lipca bieżącego roku.